Ministru Defeza aprezenta projetu konstrusaun Ospitál Militár andár ualu ba Konsellu Ministru. Iha enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e, Ministru Defeza Donaciano do Rosário Gomes halo aprezentasaun kona-ba projetu konstrusaun ba Ospitál Militár FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian, ne'ebé dezenvolve iha ámbitu kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Repúblika Populár Xina. Iha aprezentasaun ne'e, misaun téknika xineza ne'ebé responsavel ba servisu preparasaun ba projetu ne'e aprezenta karakterístika prinsipál ba futuru Ospitál Amizade Timor-Leste Xina, ne'ebé sei harii besik iha Ministériu Defeza no Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada. Projetu ne'e inklui ospitál jerál ida ho kapasidade kama 100, edifísiu prinsipál ida ho andár ualu, no mós edifísiu apoiu sira ne'ebé kompleta ho teknolojia médika moderna, no preparadu atu fornese servisu konsulta esterna, kuidadu emerjénsia, internamentu, imajiolojia, análizes klínikas, no kuidadu intensivu. Halo mós aprezentasaun ida kona-ba kriasaun komisaun interministeriál ida, hodi halo supervizaun no akompañamentu ba konstrusaun futuru ospitál militár nian. Projetu estratéjika ida-ne'e ho objetivu atu reforsa kapasidade operasionál F-FDTL, kompleta servisu sira Servisu Nasionál Saúde nian, hadi'a resposta ba emerjénsia katástrofe no krize umanitária, promove formasaun no dezenvolvimentu medisina militár, hamenus dependénsia ba tratamentu sira rai-liur, no mós benefísiu ba populasaun sivíl, hodi kontribui ba reforsu kapasidade nasionál iha área saúde no dezenvolvimentu ekonómiku nasaun nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.